T'es pas là pour briller, t'es juste là, pas de masque, pas de faux sang. أود أن أعبر لك عن خالص التقدير والاحترام متمنية لك دوام الصحة والتوفيق في كل ما تسعى إليه. أتمنى لك النجاح في حياتك دائما. شكرا لك لأنك دائما تدعمينني في الأوقات الصعبة. صداقة مثل الصداقة التي بيننا ليست مجرد كلمات، أستطيع دائما الاعتماد عليك. أنت تفهمينني دون أن أحتاج إلى قول الكثير، وهذا أمر نادر وثمين. سيرين، يسرني كثيرا أن أكتب لك هذه الرسالة لأعبر عن سعادتي بالتعرف إليك عن قرب. منذ بداية حديثنا شعرت بأنك فتاة طيبة في القلب، مهذبة وبسيطة في تعاملك مع الآخرين. أردت أن أكتب لك هذه الرسالة لأنك لطيف طيب القلب، وحضورك يضفي راحة وبهجة على من حولك. أتمنى لك كل الخير والتوفيق في حياتك، وأن ترافقك السعادة في كل خطوة تخطوها. أسأل الله أن يفتح لك أبواب النجاح ويبعد عنك الهم والتعب، ويمنحك أياما يملأها السلام والطمأنينة. الأشخاص طيبة ولطفا، تملئين المكان ضحكا وبهجة، وتجعلين من حولك يشعرون بالراحة دائما. فيك سحر بسيط يجعل كل من يعرفك يبتسم حتى في الأصعب. تحية طيبة. أكتب إليك هذه الكلمات تقديرا لصداقتك التي أعتز بها كثيرا، وشكرا لمواقفك الصادقة التي لا تنسى. لقد كنت دائما قريبا بجروحك الطيبة وكلماتك الصادقة، وما قصرت يوما في الوقوف جنبي. إن صداقتك بالنسبة إلي مصدر راحة واطمئنان، فهي تقوم على الاحترام والوفاء. أكتب لك هذه الرسالة لأشكرك على وجودك المهم في حياتي، فوجودك يمنحني الطاقة الإيجابية والاستمرارية. ابتسامتك التي لا تفارق وجهك تحمل المودة واللطف للقريب والبعيد. إلى شر يا من تمرين بصمت وتحملين في قلبك ما لا يقال. أردت فقط أن أخبرك أنك لست وحدك. هناك من يتمنى لك الخير دون أن تعرفيه، ومن يدعو لك في ظهر الغيب ودون سبب، لأنك إنسان يستحق الطمأنينة والسعادة، وكل ما تفقدينه الآن سيعوضك الله عنه. لأنه شخص لطيف ونفحات مشاكسة، يمضي معظم الوقت في الصف بإلقاء النكت التي تضفي جوا كوميديا على أجواء الصف المملة. هو شخص خدوم يقوم بمساعدتنا في أمور نحتاجها، ويقوم بدعمنا على الدوام، كما أنه لعب كرة قدم كذلك. Merci d'être toi, pas parfait mais tellement droit. Merci pour chaque instant sincère, pour les silences, pour les sourires vrais. On s'est trouvé. Rien n'égalera jamais à la victoire pour le paix de mon pays. Merci d'être là. André, construisez des tables plus longs, pas des murs plus hauts. On écrit sur les murs le nom de ceux qu'on aime, des messages. C'est un geste de charité, c'est un acte de justice. On écrit sur les murs à l'encre de tout ce que l'on voudrait dire. Nous avons parlé de la gentillesse en littérature à travers les siècles. La gentillesse est un langage universel qui traverse le temps et toutes les générations. Comme par exemple, au XVIIe siècle, Jean de La Fontaine a dit « On a souvent besoin d'un plus petit que soi ». Dans les lions et le rat, La Fontaine montre que la gentillesse et l'entraide sont plus forts que la force. Son message était « Même le plus petit peut aider le plus grand ». Au XVIIIe siècle, Jean-Jacques Rousseau a dit « L'homme est naturellement beau. Rousseau pense que la bonté est naturelle chez l'homme et que la société doit le préserver. Le message clé est donc la gentillesse est un trésor que nous avons dès l'enfance. Au XXe siècle, Jacques Prévert a dit « Et la gentillesse, ça se met où? Partout dans le cœur ». Prévert célèbre la bonté, le quotidien, l'amour et l'amitié. Son message clé est donc la gentillesse se vit dans les petits gestes de tous les jours. On a écrit à la manière de Jacques Prévert. Il m'a dit bonjour, j'ai oublié mes soucis, c'était rien et c'était tout. Un acrostiche à propos de la gentillesse. La gentillesse. Geste aimable qui touche le cœur, étonnement qui enlève la peur, noble son habit, belle est sa fleur,
trésor caché comme un menteur, intelligent comme le jour, lumineux est l'amour, loyal pour toujours, enseigner, venir au secours, simple idée et parcours, sage comme une image, énorme cœur avec un joli Des visage. messages pour les jours à venir. Générosité de cœur qui éclate. Enseigner une leçon délicate. Nous ensemble, on s'éclate. Tu es dévouement, tu es en générosité. Impressionnante, la joie est immédiate. Loyauté toujours se bâtir. L'amitié, enfin, se construit. Enthousiaste, enfin ce qui est discours. Souriez malgré tous les trucs banals. Sois agréable, je deviens aimable. Échange accepté d'une façon louable. Bravo!